Her yörenin kendine göre özellikleri vardır ama bizim Kaz Dağlarımızın, Ayvalık'ımızın, Körfez'imizin çok farklı bir endemik örtüsü var. Ben başkanlarımıza teşekkür ediyorum. Bu vesileyle tüm Türkiye'nin buradaki coğrafi ve bitkisel bitki örtüsünün florasının herkesin öğrenmesi ve bilmesini arzu etmiş arkadaşlar. Biz de Büyükşehir Belediyesi olarak tam destek veriyoruz. Çünkü ben inanıyorum ki 3-5 sene sonra dünyanın her yerinden insanlar buradaki bitki örtüsünün güzelliğini, zenginliğini ve lezzetini tatmak için buralara gelecek. Tebrikler başkanım. Tebrikler. Merhaba. Bizim başkan. Tanışın. Sağ olun, sağ olun. Çok değerli Ayvalıklar, ben de hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Hayırlı günler diliyorum. Büyükşehir Belediye Başkanı olarak ilk ziyaret ettiğim ilçe. Söz verdiğimiz gibi biz Ayvalık'ı önemsiyoruz. Ayvalık, Balıkesir'in aslında isim marka patentinin en çok olan ilçesi. Türkiye'de değil, dünyada bilinen ilçesi. Yılın 12 ayını bu tür festivallerle halkla kaynaşmış, esnafıyla bütünleşmiş bir sezona bölmemiz lazım. Yani 4 mevsimin her başlangıcında, sonunda bir festival olması lazım. İkincisi, düzenlenen bu doğa festivalinin biraz daha geliştirilerek, uluslararası basının da katkısıyla, gurmelerin de buraya gelerek Ayvalık'ın haklı bir ünvanı olduğunu tüm dünyaya tekrar duyurmak lazım. Kendiliğinden Ayvalık meşhur olmadı. Yani olağanüstü lezzetleri, balık restoranları, denizin altındaki ayrı güzellikleri, denizin üstündeki ayrı güzellikleri ve endemik bitki örtüsü, bunu dünyanın tekrar görmesi, duyması ve tatmak için, görmek için gelmesi lazım. Bir belediye başkanı olarak bu festivale katılan tüm katılımcılara, organize eden başta odamız olmak üzere valiliğimize, kaymakamlığımıza ve aynı zamanda belediyelerimize teşekkür ediyorum. Hayırlara vesile olsun diyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Genelde Balıkesir, özelde Ayvalık, biz kendi yağımızla kavrulmayı çok seviyoruz. Böyle bizim rahatımız bozulmasın, dışarıdan da çok fazla müdahale olmasın. Dünya nimetleri ayaklarımızın altında, böyle yaşamayı seviyoruz. Ama galiba bu doğru bir yöntem değil. Bir hazinenin üzerinde oturuyoruz, o hazineyi sadece kendimize saklıyoruz. Biz biraz geç kaldık. Yani başka yerler bizden çok daha az güzelliklere sahip, Ayvalık'la, Balıkesir'le kıyas kabul etmeyecek yerler, değişik festivallerle, tanıtımlarla aldı başını gitti. Bu ülkenin, hatta bu dünyanın en kaliteli zeytinyağını burası yetiştiriyor. Hayırlı ve uğurlu olsun. Ayvalık'ımıza katkısı olsun inşallah. Haydi bakalım. Şöyle erken hasat yağımızdan ikram edelim. Erken hasat. Evet. Geçen Ekim sene ayı- de. Bu yılın Ekim ayı mahsulü. Başkanım hoş geldiniz. Buraya herkesin gelip görmesi lazım. Buradaki lezzetleri, buradaki kültürün mozaiğini görmesi lazım. Özellikle mutfak mozaiğini. Yani burada
Gerçekten insanlar üretmiş, birleştirmiş, lezzete dönüştürmüş. Otların her tür lezzete dönüştüğü müthiş bir mutfağı var. Hadi bakalım. Hakan iyi denk geldi. Allah razı olsun. Sağ olun. Hoş geldin. Hamdolsun. Nasılsınız, iyisiniz? Sevindim siz iyisiniz. Eyvallah, Allah razı olsun. Hayırlı olsun. Eyvallah, merhaba, nasılsınız? Sağ olun, teşekkürler. Biz Merhaba. yazlıkçıyız. Öğretmenimden bu eli tutarsam tek bırakmam. Ben Nasılsınız? teşekkür ederim. Gönüllü çalışıyorum ben. İstanbul'dan Şimdi o birim herhalde bir aya aktif olacak. Oturacağız, her yere İnşallah. bakacağız. Merhaba, kolay gelsin. Buyurun, oturun bir kahve ikram edin. Ne yapacağım bunları? Börek mi? Ben farklı bir şey yapacağım. Ne yapacağım? Pilav yapacağım ben. Bahar pilavı Bundan. yapacağım. Evet. Hakkında. Ne zaman olur bu pilav? Bugün mücver yapacağım. Akşam Da güzel bir aktivite yaptılar yani. Bir sergi mi açtınız? Fransa. Biz de buraya da yabancı sayılırız, sizi tanımıyoruz, özür dilerim. Estağfurullah. Balıkesir'den gelmişsiniz Ha, Balıkesir. değil mi? Balıkesir Nerede Büyükşehir gidelim? Belediye Başkanı. Ne güzel, ne güzel, çok güzel. Hoş geldiniz. Tamam. Evet, burası 2005'te açıldı. Ayvalık'ın ilk kültürel noktası. Daha önce kültür merkezi vesaire bir şey yoktu. Biz açtık ve Fransa'da yaşıyorum. Eşim Fransa'da yaşıyor. Kim duruyor burada? Ben duruyorum, abim duruyor. Arkadaşlarımız da Fransız sanatçılar. Öyle bir mi? hafta burada çalışma yapıyorlar. Şu kitabın, bakın şu kitabın ismini I can speak English. Valla you can speak. Okay, yes, of course. You were this morning for your Discussion. your Yes, we were in the Yes. festival. very nice. Arkadaşlar Vegetable festival. bu alanda çalışıyor Genevieve. Tiyatrocu eşi de. Burada bir hafta Are you Ayvalık'ta actor? Oh, my am. husband is. You I are am actor in France, in theatre. in theater. I am drawing, drawer, illustrator, painter. Okay. This is all my work. Is it your first time being in Turkey? No, I came many times Many to Turkey. Yes, it's very nice. Thank you. çok memnun olduk. İnşallah You're welcome. daha görüşürüz. Hoşçakalın. Güle güle. Hoş geldiniz. Siz burada mı oturuyorsunuz? Ben seni arayayım. Hep İstanbul'da. Çok teşekkürler. Ankara Belediye Başkanı arkadaşımız İstanbul. Masada şimdi ama tam sana hayır. Tam sana Daha yol uzun herhalde. Ben seni arayayım 2 dakika. 31 Mart 2019 mahalli idareler yerel seçimlerde göstermiş olduğunuz değere teşekkür ederim. Milliyetçi Hareket Partisi Ayvalık İlçe Başkanlığı. Ver bakalım efendim. Tamamdır. Evet, Ben teşekkür de ederim. teşekkür ederim efendim. Yeni görevinizde tekrar başarılar dilerim. Eyvallah. Aleyküm selam. Başkanım hoş geldiniz. Başkanım hoş geldiniz. Hoş bulduk. 200 kişi var mı? Hoş geldiniz. Hayırlı uğurlu olsun. Bu arada. Evet. Hoş bulduk. Hasan abi. Başkanım hoş geldiniz. Hayırlı uğurlu olsun. Hoş geldiniz. Başkanım hoş geldiniz. Başkanım hoş geldin. Selamünaleyküm. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Oturdun mu koltuğa? Oturdum. Selamünaleyküm. Hayırlı olsun. Hoş geldiniz. Hayırlı olsun. Siz ama almadınız değil mi daha? Evet, hoş bulduk. Nasılsınız? Nasılsın? İyiyiz Allah'a şükür. Başkanım, bu arkadaş benim çocuklar. Abicim. Evet, merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Merhaba, nasılsınız? Hoş geldiniz. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Sağ olun. Hayırlısı olsun. Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Başkanım buradayız. Başkanım. Başkan buradasın. Buraya bakıyoruz. Hoş geldin. Hoş bulduk. Hayırlı uğurlu olsun. Ayvalık bizim tabii üç bölgeye böldük biliyorsunuz. Körfez, kuzeyin yıldızları, güneyin yıldızları, Körfez'in yıldızları diye. Körfez'in en uç kesiminden başladık. Nasipse bir ay içerisinde bütün
belediye başkanlarımızı, orada çalışan büyükşehirin personellerini, teşkilatları ziyaret ederek sahada verdiğimiz sözleri hızlı bir şekilde nasıl hayata geçiririz, mevcut arkadaşlarla işbirliği nasıl yaparız? Bugün Mesut Başkanımızın mutlu günü. Mazbatasını aldı. Tesadüf oldu. Aynı güne denk geldi. Kendisine başarılı bir 5 yıl geçirmesini diliyoruz. Meclis üyesi arkadaşlara da başarılar diliyoruz. İnşallah el birlik. Burada yaşayan her vatandaşımız bizim öncelikli hizmet alanımız. Ayvalık'ı her zaman söylediğim gibi biz sadece Ayvalık olarak görmüyoruz. Türkiye'nin incisi olarak görüyoruz. Balıkesir'in misafirhanesi ve en misafiri kabul ettiği yer olarak görüyoruz. Buradaki enerji sırayla tüm Körfez'den sonra iç kesimlerimize, hatta Bandırma'mıza, yani bizim Güney'in yıldızları dediğimiz bölgelerimizin her yerine dağılacağını düşünüyoruz. Buraya yapılan yatırım asla fazladan yapılmış yatırım olmaz. Bütün ihtiyaçlarını karşılamak için belediye başkanımızla istişareli, koordineli, senin görevin benim görevim demeden el birlik ihtiyaçları karşılayıp Türkiye'nin her yerinden, dünyadan gelen misafirlerimize mahcup olmamak derdimiz. Havasıyla temiz, deniziyle temiz, hizmet alanlarıyla insanlara kaliteli bir hizmet bölgesi oluşturmaya çalışacağız. Herkesten destek bekliyoruz bu aşamada. Sayın Başkanımızın ilk ziyaretini Ayvalık'a yapmasından dolayı çok mutluyuz. Ayvalık'la ilgili düşüncelerini bugünkü festival açılışında da duyduk. Çok memnun kaldık. Biz Ayvalık ve Balıkesir'in menfaatleri neyse kesinlikle o doğrultuda elimizden ne geliyorsa yapacağımıza inanıyoruz. Başkanımızla bütün Balıkesir'le beraber el birliğiyle Ayvalık'ta yaşadığımız sıkıntıların da üstesinden geleceğimize inanıyoruz. Biz başarılı olacağımızı düşünüyoruz. Kendisine de 5 yıl boyunca görev alacağı süreç içerisinde de başarılar diliyorum. Allah hiçbirimizi mahcup etmesin.